Республиканың ӱгредіг министерствозы хакас тілінің уроктарын чахсыландырар ӱчӱн чыл сай марығ иртірче. Аны пӱӱл Ағбандағы 20-ҷі школаның ӱгретчілері Авликерия Миронованаң Карина Боргоякова пастааннар. Пу городтағы школа полза даа, мында хакас тілін ӱгредеріне 1 час пиріл парған. Анзы асхынах таа полза, чайаачы ӱгретчілер уроктарын хынығ иртіріп, палаларның хайиин тартып аларға кӱстенчелер. Цифралығ, ниме, туста, дистанционный форма ӱгредігні парчатханда, кӧбізі постың уроктарын сомға суурып аларға чарир. Алай, ниме, анаң аны пірее марығлазарға, пістің республика синінде чыл сай марығ иртче, ӱгретчінің чыл ӱгретчізі, хакас тілінің чыл ӱгретчізіне, анаң ол суурылған уроктар, иртірілген уроктарны марығларға ысчалар. Авликерия Абрамовна тоғызында кӧп хомзыныстығ киректерге урунча. Паба-іҷелер оларның пархалары мал хатапсаларох, урокка чӧргіспинібісчелер. Піске вузтарға кіріп аларға хакас тілі кирек чоғыл тіп чарлапсчалар. Аннаңар сидік уроктарны нииктебізіп, чахсы паалар пирерге киректелче. Урок соонда прай олғаннардаң сурғам, и рефлексия иткенде, пір ле хызыҷах сарығ пӱрӱҷек пирген, ноға сурғанда, пірее чирлерде піл полбаам тіп чоохтанған. Анаң піс аны пір хат ещё хаттап сығап, чоохтап сурғанда, че ам сизіндім теен. Аннаңар хай пірее ӱгренҷілерге пір хаттап чоохтирға, хай пірее ікі хаттап, хай пірее кізее чибіргі дее хаттап чоохтаза читпинче. Иди пӱӱн глаголларның хозымнарына чарылған урокты тӧрт класстағы ӱгренҷілернің кӧбізі сизініп алған. Пастағы кӧріске уғаа ӧріністіг толдырығны ӱгретчі пос оңдайлы чарыт пирген. Пістің ам наа чыылған стандарттар, синнер кирілчелер прай предметтерҷе. Ідӧк ол хакас тілінің синнер кирілерлер. Аның ӱчӱн ФГОС хоостыра урокты кӧргенде, минің кӧңніме уғаа кірген. Аймах пасха чӧрімніг урок иртірген ӱгретчі, паза аймах пасха, ниме, оңдайларнаң тузаланып иртірген. Олғаннар чахсы тоғынғаннар, уроктың темазын, пӧгінін постары турғыс полғаннар. Ідӧк уроктың, ниме, салтарларын ит полғаннар. Мин сағынчам, ӱгретчі позының пу урокты пӧгінін толдыр салған. Авликерия Миронованаң хости пӱӱн ідӧк азых урокты ікінҷі класстағы палаларға чиит ӱгретчі Карина Боргоякова иртірген. Ағаа хакас тіліне кічіг олғаннарның хайиин тартып алар ӱчӱн улуғ пілістіг арғызы чіли пос методиказынаң тузаланарға киліскен. Альберт Колумаев, Никита Сигай, хабарларға.